pidara. Rus qoşunlar tərəfindən Xarkov şəhər mərkəzinə və məktəblərdən birinə indirilən hava və raket zərbələrinin nəticəsində binalar yararsız vəziyyətə düşüb. Həmin görüntüləri təqdim edirik. Vlad, хорошо ты уехал со своего дома. Тебе крупно повезло. Вот тебе центр Харькова. Разъебали дом. Наше гор-кафе разъебали, в котором мы завтракаем. Две тяжело ранены. Пидоры, блядь. Русским миром захотелось.